Anya laki din! Aron nampay da ito'y dalikan, tasaan pa yan nalinay da ito'y lutluto, kabibing ka. Aron nakmet, kasi akto pa'y amang puypuyot. Sige, aron nampay. Unay kat ngaminan, tamasapol nga agluto kayo iti bibing ka kat nagrigat aluton. Aron ram, tagluto ak pa iti latik na. Nagadulakit din aya. Imbag ko man, saan ka nariring aglut-luto? Kasapulan anaimas da ito'y abibing ka nga arabida. Taisaw ti paborito day di apong mau. Mala, ikagalay ti bulong ti sabah tapno nanananam. Kasano nga ta da ito'y aya? Nagnatumat da ito'y bulong ti sabah nga ipapaalan ni nanang. Diyak mat magawat. Adanangag ko Divina. Kasla ni Mario Dayjay. Diyak mat makita. Ayan na nga ta. Siyak na ito, Divina. Saan ka makita? Ayan mo. Aglamlamulak. Awan ni nanang mo. Madamang aglut-luto iti bibing ka. Imbaon na kamangala iti bulong iti saba. Ngamjak mat magawat. Saktong tadak. Birthday day di apong ko. Isong aglut-luto ni nanang iti bibing ka. Diyak mo maramangan day tabibing ka. Nakagurugura na ni nanang mo. Diyak to pa'y makabadak iti balayo. Sige nga rudan Mangalakan iti bulong ti saba. Tagur-uray ni nanang. Divina, kasanok ang maramanan day tabibing ka. Naluto matlaangan day tabibing ka, nanang. Idasar tayo nga rudan, taramanan tayo. Aguray ka, Apay, kat agur-uray dagiti mangan akakabagyan tayo dita salas. Pangilasin ka iti iyatang. Kasapulan pa'y aya? Wala, tapno maramanan day di apong mau. Sige man laangan. Kita amjay napinta sa pinggan dita. Nanang. Mga alakabot na ni tinangisit a sigarilyaw ta iyabay maun. Pangyatangak ngay abanda? Kat ijay paborito na pagtugtugawan idi si bibiyag pay. Ijay? Marlaw, anya ti tantan awam nita. Awan manong. Papi anagado ti tao dita balay da Divina. Birthday ka no dyan nagawan nga apong da. Nay, dagitimot kakabagyan da dagita. Anya nga ti sagana da nga ta. Kat adua. Nagkimasin yung maangot ko. Makapabisay. Bibingkan sa dayjay Manong, mapantamot ko nga makipanganan niya. Nagsungit to pa dayjay nanang ni Divina. Apay nga nakagurugura na tayo manong. Diyak malamaw. Nga po siguro tadda kaya da itibiyag. Manong, ni Divina tayo. Nay, adamot imparabaw na ijay ruwar ti balay da. Atang tayo manong. Ay di mo padpadasin na mapanramanan da ita atang, Marlaw. Delikado akanin da ita. Manong, kita mo. Nakita na ta ni Divina. Pinayapayan na. Ay kat payapayan mo ta. Hi, Divina! Kasta, isumam. Hi, Divina! Woo! Divina! Nanang? Apay nga umisisam ka ngagmay-may sa ditarwar? Ay, awan. Umunag ka. Taserbam dagiti kakabagyan iti Diyos. Nanang. Nang ikabilam jay atang abibing ka para kani apong mau. Ijay man sirok ti punti kayo. Saan ka di nga ijay ti paborito a pagtugtugawan idi ni apong?
Sir Babon, Ate Diyos, iti bisita. Katwan mat nanang, umininom iti Diyos. Mangan kamot na. Madamdama pa'y nanang. Mapan ko pa'y kitaan dya bibingka nga inyatang ko'y jerwar. Ay wag, amangan nukinan mo ti asaon. Agsubli ka malagagaw, stagi kalunkon ka. Marlo, adaited ko kan ka bibingka. Tapno maraman ang mata. Ay no, nagsayatan. Maramanak mo langan dahil bibingkam. Oh, adtoy. Nagaduman. Napuno mo dati pingganan. Kanamon. Ayos At ako'y kutsara na. Thank you, Divina. Damdamagam gayam itay. No kasanom amaramanan day ta bibingka. Amok akayat mo day ta. Isungamin da ito ti paborito ko ka. Sige, aguma ka amangan. Kasano ngay gayam di idardarirag ko kan ka ammo na. Ha? Anya day jay? Day mat ayat ko para kan ka, Divina. Jak amo Adamat ka dinamnamak. Ada? Anya? Kanamkit din day ta bibingka. Ibusam day ta. Ay, napananan day jaya babae. Divina! Divina! Ayan mau! Awan dito'y ni Divina, nana. Damdamagag ayakan ka! Kasanaw ka dito'y mutbalay titurong dayta rupa am nga oray mula ipukpukaw, nana. Kahit ang mga nuadangay di ka balayaw. Apay ko mga da dito'y balay ngay. Kaswan kayo iti holdapeng. Saan ka kagsaw iti kasta, nana? Dakas ti agpapabasol. Marlo! Marlo! Ayan mo ya! Napanan na mga tanda ya tao. Taparigatin na pa yung mga pagbirokin di tao. Marlo! Manaw! Apay, napanan na ya? Di talang, manaw. Kita man dahi tangiwat mo. Noon niya ti kinkinan mo. Ay. Hindi mo napunasanan. Nangan kan sa mo iti bibing ka. Niramanak lang mo di bibingka ni Divina, manaw. Ha? San ka man nga agsaw iti kasta? Tama nga numanggag na ka dyan nanang ni Divina. Anya ko matidakis na itimbagak ngay. Dita ulitin na pala. Agulimag ka man. Kit ingkapunasan dahi tangiwat mo Kalanlanay. Sila ka lang. Nagarabitan niya. Napanam si ka, Divina. Di talaang nanang. Itay ka pa ya birbirukad. Kaslaak matlaubing nga birbirukan yo. Yagayam kayat amapan ka di takaroba. Kayat dakmat nga ikulkulong dito'y balay. Gaputasaan ko akayat nga agarem-arem ken ka day takaroba tayo mamirmiraut. Unay matday ta pa ng tagibasit yun itipada yo a tao nanang. Ay, pudno, may tibagbagak ka. Anyalagan nga itibiyag mau no day ta ti makagasat mau. Anya tinagan day ta akaruba tayo aya. Marlo tinagan na, nanang. Marlaw no marlaw. Diyak kaya ta day ta ti maasawam, Divina. Katno ko na da akaaruba first before others. Nagkunay ti day ta? Basta, nangag ko. Nakangagama! Adaman lang ti damagak. Anya dahi ta, antay. Apay pudnaw ti agwarwaras a chismes. Chismes. Anya dahi ta chismes, antay. Kinan kanomot ni Marlo ti bibingka ni Divina. Shhh! Ako libag kayo, antay. Apay, madi nga iba ka. Saan yung ulit-ulitin nga ibaga dahi ta, antay? Saan na punto dahi ta?
Nay, kano kinanaakit naskan nga agkasardan? Ay nantay, san mo nga iwarwaras na ita? Tamahay blood dinanang ni Divina. Ay, ang pudnaw. Awan ti kinapudno na dayta antay. Isuasan nyo ko mga istorya. Apay, sa dinaw ti papanam. Siya ka ti kasarsaritam. Sino pa'y nga ti kasarsaritak? Kasi kalang mati lumabas dito'y arubayan may. Ayunan niya. Kanya ti madamag. Si kakag ti ano ti amo na chismes. Ay, pangasip, tadi mo damagay. Pilpilitak na tuwirik na kasan nga ibagakan ka. Ibagamutan ah. Saan nga raw? Inkapat konting ewat ko. Ibagamaon. Kanya laki din. Ibagakaon. Wala. Sigay, tagdengdengagak. Ay, agdin dinamag dito yung lugar tayo. Akin na ni Marlaw, tibibing ka ni Divina. Anya, nangibagay ti dayta. Ay, na daw, timangis istorya. Divina! Divina! Apay ayamat nanang, pumanok kayo, kababain. Agpudno ka! Ha? Anya ti pudnok? Apay nga impalubos mawakin na ni Marlaw day tabibingkam. Anya? Hika ti pag-iistoryan da dito'y lugar tayaw. Nakababain day ta nga inaramid mau. Nanang, kastoy ni... Ay na! Ayan day ta lalakay. Diyan mo Mapanta ka sa rita itamatlaan. Intan! Nay, apay nga katawa ka. Saan kaya mabutay nga da kayo kini Divina ti pag-istoryahan dan? Kasla kami artista manong. Ay, saan ka pa lang nga mabalin na rumar? Tabi saan may? Apay, kaya't mawapatayin na kajinanang ni Divina akas latigray. Saan ko akabutang? Ay, ayatik mo ni Divina. Ay, agar aramid ka. Nakdira ko na. Ha? Takderam itiyan niya. Pudnumot nga may ngagpay so akinan ko di bibingka ni Divina. Nyalaki din. Marlaw! Ha? Manong? Daytan di bagbagaking ka. Marlaw! Adda ka di basol ka ho? Ninanang man, agawid tayon. Ay, saan? Ha? Sika, awan babain mau. Nay, di mo magkumay todo-todo ni ading ko Manong, bayamon. Amin na kung ti basol ko. Anya abasol? Ay, tumal na ka, Divina. Ita, agsao ka. Agsao ka! Nana, pudno akinan ko ti bibingka ni Divina. Pagkasarap to yan akaw. Pakasaran na dagos, nana. Nas ka natakdaran na ti dayaw na. Uwin ka ti. Pakasarak ni Divina. Oray itapa yun isot ketyo. Nilagi din. Agkasar kayo gaya man kini Divina. Unantay. Good, thank you Thank you, itay. Jay inwaras mo at chismis. Kanaid jay bibingkanting. Apay, pudnaw. Unantay pudno. Matidakas na, baro kan balasang man ni Divina. Ninanang nalang mo ti kontrabida. Awanan. Awan maramida na antay. Sige, panawan ka pa'y dita. Tamapanak man makichismes. At danto manan maistorya ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din! Bambi, ada customer. Ay, kata si kasumon Ay, banak pa ilaang met. Jak kaalaan na di abakit. Ha? Nakasungsung. Sino ay bakit tidakta kamatam? Ni Ma'am Alejandrina. Anya? Apay, awan lang atanti sa bali a parlor, mabalin na ang papanan. Kun nga rod Ala, ingka si kasunan. Imbagkan ka at kabaalam adanggayan ti ugali na. Pag gumamot mang tin ititip, numero 1 mat nga ron ako ripot. Gagangay ti retired a principal. Bakit pa'y gayam abalasang? Iso, matlaga super nakaungungit Nagkrigat sa laan ugali na. Good morning, ma'am. What is good in the morning? Nagpintas ka. Ay na. Bagay ko ka di mo lang na ito'y suot ko a bestida. Awan, ma'am. Bagay mo. Bagay mo. Kas kalamapan mangisuro manen. Ang retired ako na. Kastuyak nga min iding agbadbado, numapanak ang trabaho. Amok mama si kagat retired principal. Agpakidayak man. Ay na, ma'am. Adaan mo ka style ti kiday, abangay ka. Sigurado pumintas ka pa Anya day tangay stay. Diyan ngay natadam ti ipos na kiday. Ah. Papintasin na kada diyan style, ma'am. Ti awag da jacket killer bros. Kailan bros? Sige. Padasak man day ta. Ang medyo dangin hina na, ma'am. Ang sure mo ta pumintas ka. 999, ma'am. Swerte ang numero. 999. No problem, Bambi. Kat no magusto ak ti arabid mo, agsubli ak tumanen dito'y parlor mo ng agpakiday. Ay, buena mano, swerte. Sige, mahal nga rin, ma'am. Agtugaw kan. Tay sa ganat, dagiti gamit ko. Sigurado am anay sterilize dagitang gamit mo, ha? Okenness and boom! Pak! Ganun, ma'am. Alejandrina. Lalpasan the killer bros mo. Tangsi takiday. Nagpintas ka, ma'am. Pang Miss Universe ang peg tikiday mon. Bagay ko ka di mo lang. Of course, bagay mo, ma'am. Pimintas ka pa'y nga rod. Oy! Umasidag ka man dito, girl. Darasam! Ada pukpukisa. Apay ayan. Bagay na ni ma'am da ito kiday na. Saan ka di? Ay, wan! Pimintas ka, ma'am. Ay, okay. Manungay ti bayadak. 999 lang, ma'am. Dahito iti 1,000. Ay na! Thank you, ma'am. Keep the change. Wow, galante! Galante. Amom ka diti agkwenta, Bambi. 999 ti bayad jay kiday ni ma'am. Sangaribo ti inted na. Piso lang ti baryana. Galante. Tuwala ka man. Mano ayat ti bayad ti pakiday. 60 laan san ka di? Ayunan niya. Di super duper sobra na ito yung bayad na. Negosyante ka talaga, Bambi. Drinuwingak lang, matikiday na. Plus sales stock. Naka 999 ako na bigbigat. Magic Banana! Umay kayaw gumatang iti Magic Banana! Pang pa-good vibes, pang papintas iti kudel para ka nag iti babae. Ken kang ronaan na, pang paragsak iti biyag. May kayaw nalakalang, presyo agawid!
Ay, umay kan Miss Beautiful. Umay ka gumatangan ni Tilakok ang magic banana. Nagdadakkel daw. Sa balaang mo't dagita, apay nga the magic na. Ay, Miss Beautiful. Saan na basta banana na ito lakaw? No, kaninyo da ito'y saan kayo lang nga pumintas? Umatindog pa iti pasensyayaw. Oy, sika, respetuan na ka. May sa ka retired principal. Iso sa anak nga awagan iti Miss Beautiful. Ay, Madam nga ron no kasta. Kandi na kida-kidaya na kasta. Nagawan ka ta respeto mon. Ay, sorry ma'am. Tapno maawan day ta unget mau. Gumatang ka ni Tilakok ang magic banana. Kastay ko na, pang paikat iti stress, pang paatid daw iti pasensya. Sagmamano, Talo a pirasaw. Kaya't nasawain, I love you, ma'am. 50 pesos. Ay no, naimas, nasamit a magic banana. nagnginan. Sangapulo a pisos mo na. Ha? Ay, awan pa'y itipuunan na, madam. Ang, sige, mabalinag, presyo agaway. Mabit lang, mama, ta isupot ka. Grabe mo't dayja aging matang itilakom a magic banana, tata. Sobra mo't di pa nagtawar na. Kuripot. Huwag nga raw. Sapay kunana a retired principal ka raw. Ang nalaing mo at umawar. Gano kagap-gapo na lang iji parlor mi. Nagpakiday. Kat saan mo't a nagreklamo idi siningir ni Bambi iti 999. Ha? Isumilagam anay dumdumat ay kiday na. At ada nagbalin asungit silang ana. Nagkuripot anya. Kurang nala adawatan ng jelako kasaba. Ah, tata, padasot man araman nanday tilakom a magic banana. Ay kitmo na. Ramanam tapno pumintas timod ma. Tilay bagbagayo mo't tata. Tapno lang makalako kayo. Ay, pugnobit Ado ti binipisyo ti saba iti salon at tayaw. Manu akilaw ti katangag. Ginulpim sa amot tun jelako da asaba di ta palengke, girl. Nalakang amin, iso agim matangak iti ado. Saan ka di a paboritom ti saba? Depende, ano ya klase asaba ti dak nakamatang? Sika talaga. Tilamanan sumsumrak di ta panunot mo. Saba, kayat ko ang sawan, lakatan, kantong, wano dipig. Siga talaga. Kat, tay tamat ti kayat ko asawan. Ramanak man nga ro dito ginatang mo asaba. Ay katramanan ta, sakbay ang ma-overripe. Tako na di aglakla ko, magic banana kano day talako na. Ay na, patsimot. Adaya mo ti magic banana. Kunana laang mit atap na makalako. Kat, iso ah. Nan, ramanak man. Opo, nagimas sa talaga dito ginatang mo asaba. Oo, kamot amangan Bambi. Pudno, nasamit. Raman ang namin Oh, magic sa talaga. Tita, anya nga iti pinalingkem? Dayta saba. Day tala ang talo a piraso asaba, asaan pa'y analo umunay? Nangina ti gagatangan ita. Nasken ngagtipid. Agtipid, kat nakapakiday ka manan. Oh, nadlaw mo gayam to'y kiday ko. Kat anya nga'y, kasta ti uso nga style ita, tita. Aya! Sulit nga rod ajay imbayad ko a 999. 999? Nagninamatan? Syakla ko man atin ang kiday kan kanta syak ti binayadam iti 999. Sana bale, napintas mo ti resulta na. Kanyak pa tiyan nga ammom ti mangkiday. Tay talang mat mangalay ti BP kan sugar blood ko ti ammom nga ramidan.
Private nurse nak, auntie. Sanak a beautician. Mabisina kun. Kanagman da ito'y may saasa ba? Muray ka na mami nun. Ay, makapaboring mat. Maboring ka, asyak tikad kadwam. Di nakmat ngamin palubusan ang mapanagaw ting kadagiti barkadak. Katasino nga'y tikadwak dito'y balay. No nakiasawa ka mga minidi akas ipilpilit ni lolo ken ka. O di adda kumakadkadwam ita dito'y mansyon mo. Girl, dapat ka tinabati dyan sa baginatang mo? Taapay. Kaya't ko pa eh. Indulin kun kanagmatan day chay. Nagimot kan. Mangtid ka man iti maysa. No, manuntikin nan mo. Ita, dumawat ka pa'y laang. Sa baling agpayso tiraman na si ka. Kasla magic agpayso. Ay, mapan kamot gumatang ano kayat mo. Dapat nga ta? Jaklaan mo ta medyo lumakayin jaglakla ko. Ha? Nalaka mabirukam, taipukpukaw na, jila ko na. Magic banana! Umay kayo, ano man ang tilakok ang magic banana? Pangpatid daw itibiyan. Nagiti agngangabit ita, umay kayo, gumasang! Dito'y matlagayang masunat ipaglaklak ko iti sabang. Ay, gumatang ka? Ay, naimas na ito'y lakaw. True. Iso ngay mayak ta gumatangak. Oy, da kayo. Gumatang kayo ni tilako ni Manong... Cardo! Ay, wen! Manong Cardo ang magic banana. Ngamin, ad aftertaste na no kanam. Love! Charot! May kayon! Umad-adudan, umas-asidagan na kita gatang, nalaing ka nga endorsera, baklita. Sige, libre, nagpili ka, iti kayat mo. Siyempre, tikayat ko tanatangkan. Ha? Tita! Tita! Apayakas la excited ka, Nagimas di ginatang mo asaba. Idikinan ko. Kas na nabiyag tiriknak. Oh, ay niya kalukwan na ita ipagpagam. Apay atalo lang ti ginatang mo. Ninayunam ko Itad mo dyan sweldo, tamapanak gumatang iti may sasapad. No kasta, pudno di ipukpukaw di aglaklako. Ang magic banana di lako na. Tita, kasarsarita ka. Ay niya di kunam. Diyay sweldo kon mapanak gumatang iti saba. Ay na saan basta-basta sa baday chay. Ti awag day jay kat magic banana. Kasta ka di? Isumat lagayam Naggatangam iti dayjay? Among Bambi, adamat gayam sweet-sweetik mo anya. Idi adda sabak inikan ka. Itatasi ka tinapan gimatang ilamlamang mo jay ginatang mo. Mapan ka gumatang Kinan ko amin na. Ay na, pangaasim ta saan ka dumawa, ta saan ka nga ikan. Nagimot ka matan. Ando tila ako ni Manong Cardo ang magic banana. Inka gumatang no kayat mo. Nagrigatan biyag ko, tiyag may maysa, kan ka na yun lang, asiliwakin ka, alang arudan biyag ko, di nagkadbaybayan, tanal Pasko na inkari at di kalipatan. Ay na, iswada kayaw ngagmaybay sa dita, umay kayaw gumatang iti magic banana. Mayat akad kadwa iti panagbaybay sa. Umay kayaw. Mayat mati kakantam. Ay, si kamot gayam, napintas amadam kaw. Gumatang kan madam, nusika kit agmaybay sa iti biyag. Nay,
Apay nga mo, ngagmay saa. Ay, napugpaklaan mo ta, madam. Ay, manu akilo ti katanga, madam. Mabalin ka di ti agpay deliver. Jak ngamin maawit no gumata nga itiado. Ay, katuon na, madam. Adamot motor ko apag deliver ka. Ibagam lang, no sa dino ti balay mau. Ay, awan matlangan ni Jenny. Day takot tirigat na. No naawat nan di sweldo na. Tasaan na ko na malagip nga awidan. Sapay awan kadwak dito'y balay. Nakaulimag. Ha? Ay, jay agi deliver iti saba. Nagsapamatin nga imay. Good afternoon, madam. Ay na, nagdakal mo tanda ito'y balay mo, madam. Manu kayo ka rin agigyan di tayo. Agmay may saklang. Apay? Ay, eksakto di kinantak. Nagrigatan biyag ko. Tiyag may siya. Kan yun lang. Asiliwakin ka. Malalala, ibaba mo na ita sa banga in order ko. Ay, madam. Isirikon di ta mansun mo. Tapnusan kan amarigatan. Ay, madam. Adalang mandamagaking ka. Kat saan ka kumangagong ungita? Anya na ita? Hapay ngagmay saka nga gigyan dito nagdakil abalay. Awan ka di asawa, wano anak mo, wano apu ka. No ada nakitam, o di iso kumadaytan. Ha? Nay, nakaungot kan sa matin, madam. Ay, agdamdamaga laang, Ala, madam. bayad akong dagiti in order ko asaba, tagawid kan. Ay, madam, maudi asaludsod. Single kayo pa'y kaday. Nagawan kat amuto mo, tagdamag-damang kay tikasta. Ha? Jakla human gimbat-gatang iti sabakan ka, bastos ka. Ay, saan mo't akin nabastos ti agdamag, madam? Tasyak, napayagan abaluak. No, kaya't mo di, duwatan, Ay, madam. bastos ka talaga, awan respetom. Ops! Saan ka nga gungat, madam? Mapinpinta sana king kakay. Maibagay unay day tarupam di takiday ma. Kursunadak unay, madam. Ramanam da ito'y magic banana alakaw, madam. Tapno may katistis mo. Naimas da ito'y, madam. Ay, Wan, naraman akon kat talaga amayat. No kasta mayat kan nga may kapasyaran dito'y mansyon mo into narabay. Agari making ka, aging gasong batanak iti nakasamsam itawag. Sige. Umay ka nga ruda. Orayan ka. Ay na! Ay, lalaki din ni madam ko na ya. Ay, labyaw ko na malangan. Bueno, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Okay, sir. Bye. Sino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Sabet, bakit? Ay, ti kumarek lakay. Kumare? Kat no sir ti awag mo ken kuana. Unay kan Joel. Saludsudam at aminan. Andaman siguron planom dita, jak amo. Masapo larumwar ka kabayatan ti panagsarita yo. Confidential nga rod tinagsaritaan mi. Saan amabalin amaamuan ti uray asino. Ang mga nulending, wan nulun manan dita. Inton kwan, agparikot kanto manan, no panagbabaya din. Insarden kung dagita loan kas lakay. Anya laki din. Siguraduam lang. Diyak kayat nga damanin umay agsinger diti balay. Wen, awanan. Fully paid ti loan kan lending ko anya.
daak nanang. Anya ti masapul mo, sabay tanak ko. Adda ka din ni Hilda nanang. Adda trabaho na ita. Nasaya at mat nga rod no kasta nanang. Mayat ti timing ko. Awan ti kontrabida a babae dito'y balay. Ay, anyat ko nam. No anya ti nangagyo, iso day jayon nanang. Ay, anya ti kapeyo? Adu amo ni ading mo ti agdiskarte. Iso asaan kami amaawanan iti makan dito'y balay. Ay, kat mayat makikape ak nga rod nanang. Manakman no naimas mo't lang ti kapeyo. Agpakada ako nanang. Nakita ka naggapo kay ti silad ni ading mo, Hilda. Ah? Ay, kuha nanang. Anya manan ti inalam ijay. Awan na, anya kumangay ti alaag ti tananang. Sigurado ka? Pagan anok ngay mo't dagita gamit day jay ahilda nanang. Addala kinita. Sigurado lang. Tamangan no ibaga namanan nga damapukpukaw agamit na. Ni nanang mo't. Anyat pagkitkitaan nyo kanya kaya, agtatakaw. Ay na anak ko, ibagbagak laeng. Saan mo ta kayat asawan day tangag tatakaw ka? Jakla kayat nga agapa kayo manen kin no adda mapukaw agamit na dita. Naksayan mo ti kape nga indulin ko, nanang. Asino tinangkasay? Bawal mo't kada kayo ti instant coffee, nanang. Ay na, imay ni manang mo asabit itay anak ko. Katrin namanan na ti kape. Anyat ginagara na diti balay, nanang. Awan mo timbaga na, imay laeng nakikape. Naimbag man ta di na inala tinagyan iti ref kan cabinet, nanang. Di na mo't pagan ano anak ko. Itaman pa'y. Adda siguro moten ati abastuda. Nasaya at mo't nga rod ano gimatang damot, nanang. Tapno di na pagpalinan a grocery store ti balay no kastang umayda. Agrubata ko, Joel lakay. Sikapay lang ang timakam mo kadagiti ubeng, ah? Sa dino ti papanamaya. Adda ka sarita kagayim ko. Anya nga ito yung naka-envelope ng bag mo. Oops! Mutoy day tang envelope. Na, Saan naparakin ka day ito anya? amangan mo't no papeles ti lending day ta. Saan? Mamin ano ka di nga ibagakin ka nga insardeng kunday ta alending. Nalawanin. Agrubot kang rudan tapno makaawit ka adagos. Mapanak iti garden inton madamdama. Awan kadwa na iti ubing iti balay. Wen, anya ka lakit din. 2 hours la ang arumara. Agsubli akmet la adagos. Dahito ti isaldak ka na kayo, sir. Titulo mo ti dagaday tayo awat mo, sabit. Wen, sir. Saan mo ta Hilda tinagan mo? Ni ading ko dayta, sir. Ay, sana mabalin na. Apay nga isaldam kanyak ti titulo ti daga, saan mo't anakanagan king ka. Di kay madanagan, sir. Saan kayo nga itarayan? Ang mga nagreklamo ti aking kukoy ti daytoy at titulo. Anya kay lakit di matan, sir. Kabsat ko nga rod ti akin kukwa iti dayta at titulo. Napagsaritaan min ti may papan iti dayta abanag. Siguradum laeng, tadyak kayat ti gulo. Wen, awan pagdanagan niyo, sir. Iti jukit din ti kwarta. At numalpasan ti saritaan. Good for 6 months laeng dayta ah. Wen, sir. Kalpasan ti innom abulan. Isublik ti kwartayo. Agraman interes. Amuyo mat ti cellphone number ko. Nalakalaang akontakin naknukwa. Lakay, mapan mo man bagkatan ti doa karton ti groceries di ta tersena. Groceries? Wen, abasto tayo iti doa lawas day jay.
Nangalami ti kwartangin market mo. Awan pa imot inlako tayo anateng Siyempre, nadiskitarak. Pangala ako mangay no bilang. Ay, madanagan akong bakit. Nagadulakit din adramam dita. Amangan mo't no illegal tinagkapon ti kwartangin market mo. Illegal mo't asasawam dita. Anya lakit din aya. Wano saan amangan no nagtaod dahi ta iti takaw. Saan nga road? Nagado nga ibagbagam dita. Mapanmukit din bagkatan. Taamangan no ang tudong. Matidtidan dahi kaya sigurado. Sapay karton lang tinakaikargaan na. Amangan no maipurwak ijay. Hello? Kumusta nga itibayad mo, sabit? Alpasin tin na mabulan na saritaan ta. Sir, mabalin ka di nga ikanak iti makalawas apawayway. Inna mabulan lang ti saritaan ta. Ururayak ngamin ti pagbayad ko kada kayo, sir. Kaano arog nga agbayad ka? Ikanak lang iti makalawas apawayway, sir. Agbayad akto kada kayo. Sige. Ikang kay ti makalawa sa pawayway. Ngam sigurado may subli ti kwartak, agraman interes na. Tapno may sublik mo tan, dahito titulo ti dagang insaldam. Un, sir, di kay madanagan. Agdiskitarak iti ibayad ko kada kayo. Di kay madanagan, tadyak itarayan ti utang ko. Magkapi-kapay kabagays. Agyamanak kabagays. Anya nga mina ang tigagaram. Amangan kunak no kayat ni Hilda nga ilako ti dagana ije laod. Dahita tijak sigurado kabagays. Saludsudem tuman no niya ti may bagana. Agbirbirok ngamin di anak ko iti daga apagpatakdaran na iti balay na. Nalagip ko ti daga ni kaanakan Hilda ije laod adi na maasikasaw. Wen tabisi iti negosyo na. Idi pa'y aplano na amulaan day di adaga iti nyog. Ngam di na mo't masangaw. Wan nga raw. No di na maasikasaw, kayat na nga ilakaw. Ibagam to kanyak kabagays. Sige kabagays. Ibagak ta itex nantukan ka no anya ti desisyon na. At dami number mo kwa na. Imay na angkal mo duming dito'y balay itay, Hilda, anak ka. Anya ti imay imbaga ni Uncle Doming, nanang. Imay na sinaludsod no kayat mo kano nga ilako ti dagam ijay laod. Agbirbirok kano nga minti kasinsin mo iti pagsaadan ti balay nga patakder na. Ay saan, nanang? Diyak kayat nga ilako day di adaga. Kaano di mo matmasikaso, anak ka. Adanto ananang, agpamula akto tinyog. I-text mo nga rod kin ni uncle mo, asaan mo nga ilako day jay. Wan nanang, ada planok iti day di adaga. Makumay kumaklaang saan pa'y anarugyan? I-text mo nga rod ni uncle mo, tapno am muna. Tapno agsapol dalaangan iti sabali agatagan da. Nanang, Napay ka day. diyak mo tan makita ti day di laod, nanang. Anya? Mapukpukaw ti titulo ti dagak. Nay, asino kumangay ti daduma ang mga anak ko. Amangan no adalaang dita, di mo makita. Mabalintag sa ludsod, tata. Anya ti masapol mao nakaw. Amuyo ka din, no? Sino tinakanagan iti dayto at titulo ti daga? Ay way, ni Hilda, kaanakak dayta. Apay nga daken ka ti titulo ti daga na. Insalda ni Madam Sabit, tata. Anya, insalda ni sabitken ka ti titulo ti daga ti kabsat na. Wain,
Hindi pa napalabas alawas ti Judith na. Ngam narigat mo ta makontak. Isa nagdesisyon na nga umaya dito lugar yaw, tata. Mabalin ka di nga isuro yaw, ti balayda. Tapno makapagsarita kami. Ay una, diretsom laeng to'y kalsada. Jay kakaiso na abalay ti murdong ti kalsada ti balayda. Nagyaman naklaw na tata. Awanan yaman na baraw. Aywan, kukwak da ito'y ati tulo, sir. Idi pa'y napalabas nga aldaw asap sa pulak. Insal dati kabsat mo day tati tulo kanyak, ma'am. Nagloko mo tanday di ama ng sabit. Isalda na ti saan namot ako kwa. Wen nga rod, ma'am. Kita, marigatan ako namang singir. Mapan kalaangan iti ayanda. Isurok ti ayanda kada kayo, sir. Wen man, ma'am. Jak amo ti aramidag. Nangaro na kit saan namit ako kwa tinsaldana. Inton sumaruno, di yun akseptaran ti titulo no saan nga isuda ti nakanagan. Wen, ma'am. Lesson learned da ito'y kanyak. Doon sumara no, agbalinak nga stricton. Dahil ti kasasayaatan nga aramidan nyo, sir. Narigat ti agtalak itipada tayo at tao ita panawan. Anya tar aramidan day tao dito balay, Hilda? Anya pa'y kumamanang. Ang singir iti bayad ti utang mo Anya? Awanan ka iti bain? Isaldam pa yan ti titulo saan mo mat ako kwa? Ay ikwa. Agpalawagak ading ko. Ni sir ti kasaritam. Nagturod kan tomat. Bayadam ti utang mo. Tapno maala kong ti titulo ti daga. Ipangaasi maading ko. Parikot mo dayta. Dinakman iramraman iti kalukwam. Indulin ko ana imbag dayta at titulo iti balay. Agasam man ta nagturod ka anapan na ngala. Awan, babain mo amang isalsal da iti titulo. Asaan mo mo't ako kwa si kasabet. Ipangaasim lang kay. Tulungan na ko mga agbayan. Pudno nga insardang mo ti lending. Ngamnay, tamot tan mangisal da iti titulo ti sabali at tao tinsukat mo. Tulungan na ko maalakay. Awan mo't maibayad ko iti day talukas. Ura siyak, awan kwartak. Mabuteng akto pa nga umutang tawan pangalaak iti pagbayad ko. Kasano nga rodan day talakay. Ipangmuspulsam Utang mo na ita, di rumbang laang ang bayadam. No may day ama ng sabit tito'y balay. Di yu paspaster kan nanang Maiparit pa'y laang nga umay dito'y balay. Ang mga nutil-tila man ti umay nalaalaan. Payan anak ka, anyat na pasamak. Insalda na magayam ti titulo ti dagak amapukpukaw. Anya, Imay itay dito'y balay tinangisaldaan na iti titulo nanang. Itaan nyo kit nidag iti papeles nga iduldulin nyo dita. Ang mga no isumutan ti isaruno na. ay una yun day akap sa Nalaing day nga agulbod kat. Inululbodan na ni Sir Lucas. Iso na isalda na ti titulo ti dagak. Lakay, sikaman pa'y timakam mo kadag iti upin. Mapanak iti ayan ni nanang. Talaga ang madepresa ko no kastoy lang. Madipres nga ibagbagam mo tita. Maistresak nga rudan. Kasaritak ni nanang. Ang mga nuad na maipabulod na. Naban ka kano matigibalayaw. Ban? Bawal ka ijay, gapoy tinaramid mo. Sana mabalintikas na. Saan mo't abalay ni Hilda ti balay da nanang? Sigurado ang madanagan da no adaman ng takawam mapapeli si jay. Asino ti pagparparikutam. Makitam day ta abunga ti aramin mo.
Agraman kabsat mo, awanan pa nagtalik na ka. Nanang! Nanang! Oh, anyat masapul mo, manang sabet. Adda ka din ni Nanang. Madama ti panaginanana. No planom ti umay umutang, ununaan kan. Awan kwarta ni nanang. Diyak kaya ti may demanda din ko. Parikot mo matan aday ta. Kasapulak ti titulo ti dagak. Iso apa nga asim tagbayad kan. No saan? Siyak amis mo ti mangidemandakan ka. Uray kabsat na. Idemanda naklat ta. Asino nga min tinangibaga amapan mo isalda da dya titulo. No di kakat agraraman Pangasimading ko. Mabagti taklakit dinukas na ilang. Ay, saan man asyak ti butbut ngam? Sulbaram kit ni ti parikot mo. No amom ngamin nga awan tinam na mama pagbayad mo, isardeng mo ti umutang. Mairaman akpayan itiray ta parikot mo. Talaga ang mabagti tak. May stress ak launa yan. Di nakbutbut ngan kunak manan. Nalaing kayo nga umutang. Kas kadamang isalda iti kumkumpurme. Gamno pa nagbabayadan, iba kayo ang may stress kayo? Iba kayo akas la mabagtit kayo? Inakdramaan akas ta ah. Laglagi pam. Ano saan ka kumanga imutang, di awan pagparikutam ita? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ditoy drama tayaw, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.